but the best for you. I wish nothing but the best for you. Okay? I think you are familiar with this idea. You are familiar with this idea. Never mind, I'll find someone like you. I wish you nothing but the best for you. Can you see? Não importa se eu encontrei alguém como você. Não importa eu encontrei alguém como você. I wish you nothing but the best for you. Não desejo nada exceto o melhor para você, para ti. Ok? Então, nothing but, exceto, apenas. Ok? Then you can say, I eat nothing but magoga. I eat nothing but magoga. Nothing para coisas. Né? Yeah. You can say, I hate not